Apa? Apa, Ma? Halo guys, pagi-pagi banget Mama bangunin Zio guys. Mau ajak Zio untuk berobat guys. Zio lagi sakit ini guys. Badannya panas banget guys dan juga batuk. Zio udah sampai di tempat dokter Suno guys. Baru pagi antriannya udah banyak banget ini guys. Mama ambil antrian dulu ya guys. Zio mulai loyo lagi guys. Tuh adiknya juga loyo. Giliran Zio diperiksa ya guys. Kamu sakit apa? Oke guys, ini udah dapat obatnya ya guys. Ternyata Zio radang, panas dan juga batuk guys. Zio ini pulang dulu ya guys. Doain cepet sembuh ya guys. Dadah.